Pengemasan produk yang bersih dan tak pernah khawatir dengan jaminan keamanan pangan. Dikemas.com hadirkan buat pengusaha bumbu sebuah mesin packing bumbu yang higienis. Rangka dari stainless steel food grade menjaga kualitas bumbu tetap higienis sesuai standar keamanan pangan. Listrik rendah hanya 900 watt saja menjadikan mesin ini tetap hemat energi. Dibekali kontrol PLC digital, mesin ini mampu mengemas cepat hingga 1800 pack per jamnya. Bisa mengatur suhu silbar, tinggi kemasan, dan juga jumlah renceng. Dapatkan semua keunggulan ini hanya dengan harga 40 jutaan saja. Mesin baru asli buatan anak negeri. Bukan impor, bukan bekas pabrik rekondisi. Hubungi kontak Dikemas.com sekarang juga untuk mendapatkan penawaran menarik ini. Salam sukses!